A seminar highlighting the contributions of Thomas Jones took place at the Sngap Sing Syiem College in Mawkyrwat, hosted by the Khasi Authors Society. Organized by the South Khasi Hills unit of the Khasi Authors Society, the event featured Samlin Lyngdoh Tongkhar as the chief guest, alongside Central Khasi Authors Society leaders. Tongkhar emphasized the need to push for the inclusion of the Khasi language in the 8th schedule of the Indian Constitution. India hibarak away. Nilayok banitang Khasi Authors Society hadu adali banyak kenduk bandawa nakibor jong sarkar bakini bali itu ekrekitin jongi hadu mentah nyimpat yo ekajing itu handai to ngintip bagi kenal ya kene gawe kajing sisa baladai ekrekitin Khasi la itu hari India kandai tang maka akwa bin mak kene ki sutu jonga ngai punya muncul banga kandai tang maka bak tang maka ekrekitin kabala ban pule da barok kijat bendreu hari India kia menjun apa bahkan datang ke keten Khasi lakim lah pasal tu hari gila on pule karena no one sampai kaya tinyo i pule ke kubur so tu tak unang ban pronounce ban pule kubur Khasi usah keli tar keten mut ayu berkata kalau bagi tip bahai ke keten lajong ya ka thok katar lajong kidang burba kiten hakaba lese ke Khasi Authors Society hakaba kinyok ban hikai ya kejat bendreu ya kikentin ya kebaki pajbak kimpatnang ban pendongkam ngam dosko tenan hari mentah ban dosko ban ongba pila don kun ksiu kadongut pila don kun miau kadongut tip kam dosko tenan peng kun miau te kum kita ke lese kali kapor kum kejat bendreu gide bandong kikentin ki bakam sko tenan. Papers were presented by Reverend G.P.L. Kadew on Thomas Jones's contributions to Khasi literature and Reverend Ioannis War Pakma on the Khasi language as a reflection of the community. Tambot le kumnewo perlok luk le pisang isim honorarium kita pagkatapos pinle ba pinhe ya kan kedik sendiri jadi tak baluk kita kita tak pinle nama abasno tenat lum khar tiba kedik kai na orang isak sih ya apa sih hai siapa patah kama yang buru Nah, ada kepada apa langsung tu syuting. Beliau bukan itu yang market di sana pada di berkat kita pengan. Anu yang tu hak kita orang tahu rasa air di bawah kita berada di bawah berdino lepas di pas kita berkesak kita. Bagi beri tendang burung arsap ini. Kalau bagi burung dia aku makan Kumpang kumta, tapi aktif kata, aktif bahawa ni berkerja udah mengilam Kristen. Kata kamu kuat.